Satu lagi, persembahan dari Villa Jati. Pintu ukir dengan teknik pahat manual. Pesanan untuk villa dari pelanggan setia kita di Bali. Dikerjakan langsung oleh pengrajin berpengalaman. Menjadikan setiap detail lebih hidup, lebih presisi, dan punya nilai seni tinggi. Cocok untuk tampilan rumah, villa, dan bangunan Anda jadi lebih berkelas. Dan yang paling penting, semua bisa di-custom sesuai dengan permintaan. Atau mau pintu custom dengan ukiran yang lebih presisi? Kami juga melayani ukiran spesial dengan mesin CNC. Spesialis Pintu Jati Custom, Pilih, Villa Jati.